Whoa. Oh, nana. Biaku, kanga bien biaku, zanga biaku, ti bien biaku, samun biaku. Mani ŋmɛ beat maa. Oh, nana. Shɛba nimaani ŋun booni viɛ viɛ shɛli a di mali di pirigi woi ti naan ti naan gbihi yili ŋɔ. A nyɔ ka n daa nyaari ka lina lin shɛba ka di ka o ti dihi ma viɔ. Man nyɛ o maa mila virgin. Ni daa ku laɣiri ŋun bɔŋɔ n daa tɛhirila ni yɛn nyɛ kpa shɛli ka di tooi kpe. Mali ti ku yina di filim ti kpɛmi. A diɛmbu ku tooi nyɛ ma hali ka dunia ti yiɣisi. Ka n yɛli ni m bɔra nyini n jɛn yɛlli, Hausawa mi jɛla n yɛlli. You get it. If you don't get it, forget about it. Biɛhigu puuni yinyahi bibayi na ʒini laɣim ni bi wuhi kpahigu ka di ti nani domin yino yi wuɣira ŋun la mi yɛn larigirimi. Di zuɣu di ti guli ni a nyɛ Mister Ibu mini Kpaaro bɛ ni ti yɛn laɣim gbaai yɛlli shɛm domin yɛlli ŋɔ daa nyɛla ŋuma ŋuma hali ka di daa ti lu Ibu tibili ni. To man niri yi ku vilindi vilinga nyin gbubi suɣulo ka dolo o ni ti yili di yila. Naawuni zuɣu bia ŋɔ so a ka so ma, yaa m bi mi nyin baŋ ma, Naawuni zuɣu bia maa so m ba, m ba so ŋun do gballi ŋɔ bia ŋɔ so. A nya n zuŋ o kpaŋbu maa, ka n faai ya bahi ya ka yi zaa vuhi. La ka o yi ku ʒini n-ku yɛyɛli ka kpe ka bɛ ti ku ŋmaai saɣim polo ŋmani ka o ku di ka ku yina nti ku go yɛri ka o lɔŋ jila ku dariti kamani o bala laa kumi maa. Ibu ni daa ti yili ashaara yila ŋɔ n-niŋ kpaari o tibili ni dabisi shɛli dindali ka bɛ nyaɣisim daa ŋmaai bahi mini jɛnsi bi laɣindi tɔra ni. Tɔ zuŋɔ Ibu mini kpaari o bi nyɛ tab bihi bɔra, a mi bi niŋla talahi suɣilo bee bi saasaabo la n-na kuli yɛn nyɛ li. Yini laɣiri bibihi maa, yini ma bɛ o. N nyɛla, n nyɛla a diɛmba, ka a gba nyɛ n diɛmba. Ka booni ma a diɛmba. Hamza, ti mo jilima, a ma m-bala, dama m paɣa m-bala. A gba zaa na yɛn yila a biɛɣu. Ii, ai kabo, mi ili gaɣa maa ka a ni m-mali ba puhiri lala jiŋli maa. Ai, kamina nti gɔɣi yuutu. Man gba zaa bɔri ni a sa kpi ka nyɛ alijanda kpi. Di zuɣu ka yi yaa chɛ ili gaɣa maa niŋbu maa. Awala 3 and 4. Ami ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii sitɔɣu kam puuni bɔhindi yɛla. Di zaɣ bɔli maa lee be Aʒi Mariam sani ka o ba daansi ni mali haliya karim zɔŋ la. Awala 3 and 4. Kpa soja m babila kpa soja yo. Kpa soja m babila kpa soja m babila kpa soja yo.